Юха цхьа кхечу агӀор хаттар. Ямарт стаг ма вац хьо аьлла. Хийламо деш долу доӀа а хуьлу, вовшийн я шена. АллахӀа ямартлонах, ямарт нахах ларвойла олий. ХӀора ларлуш волу шена юххехь, хӀора кхоьруш волу шена юххехь нисваларна ямарт стаг. ХӀора а кхоьруш волу хӀума ду-кх иза. Дуккха мо вовшийн я шена деш долу доӀа цу ямарт нахах ларве ахь, уьш юххехь нисбаларх, цаьрца Ӏоттаваларх олий. Оццул адам ша ларлуш, ша кхоьруш, шена и нисдаларна кхоьруш долу хӀума ду и, тӀаккха хаттара и хӀоранга вай юхадерзийча, ткъа хьо вуй ямарт стаг? Хьайна юххехь ямарт стаг нисваларна, я хьайца балха тӀехь, некъаца, кхидолчуьнца, хьайца миччхьана хьайна тӀе ямарт стаг нисваларна-м кхоьру хьо, лара ло хьо, доӀа до ахь, амма цкъа и хаттар хьайга дерзийна хаьттиний ахь, хьо вуй и ямарт стаг аьлла. Я кхин а дика вай аьлча, хьо ямарт стаг ву аьлла, ахь цхьана тӀе а вирзина, цхьа къаста а вина алахь, кийча дов ду-кх иза. ХӀунда аьлча уггар боьха девзаш долу куц ду иза, уггар ца дезаш долчех цхьаъ ду иза. ТӀаккха хьо ямарт стаг ву аьлча, аса мичахь хӀун ямартло йина хьуна? Хьуний я суний? Ахь цхьанна хьо санна долу адаман ямартло йича ма, кхин иштта доккха а дацара, кхин башха галдаьлла ма дацара. Амма ямартло вай ца еш, ден да ладовлий теша, тӀаккха ямартхой вай а ца хуьлу бохуш долу хаттаре вай хьовсича, АллахӀ до Къуръан чохь кхайкхар: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах аьлла. ЧӀогӀа тамашийна ду аятан доладалар. Доладалар-м тамашийна дац, цуьнан кхидӀа чеккхене ца хьаьжча. Амма цуьнан кхидӀа тӀаьхьа догӀучуьнга хьаьжча, гӀехь воха а вухий, юха-юха, оцу хьалха юхаван дезаш нисло ванах, муха дара цигахь аьлла. «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах бахарий цигахьа? БӀаьргашна хьагуш дерг иза ду. ТӀаккха цу тӀаьхьа догӀучуьнга хьо хьаьжча, муха ийман диллина нах? Муха ийман диллина нахе ала дезна иза? Я хӀунда бохуш долу хаттар кхоллуш, юха-юха и аят хьан юхадоло дезаш нисло, дукха цуьнах цецвуьйлуш. ХӀай ийман диллина нах, боху АллахӀ. ХӀай мунепикъ нах ца боху. ХӀай боьха нах ца боху. ХӀай зуламхой ца боху. ХӀай песикъ нах ца боху. ХӀай жахӀил нах ца боху. ХӀай ийман диллаза долу нах ца боху. Амма АллахӀа деш долу кхайкхар ийман диллинчу нахе ду, муъмин нахе. Вуьшта аьлча, я деккъа бусулбанаша а ца боху АллахӀа. Кхин а лакхара даржаш, муъминашка деш ду АллахӀа кхайкхар. «يا أيها الذين آمنوا», хӀай муъмин нах. ХӀай муъмин нах, боху АллахӀа. «لا تخونوا الله والرسول». Ямартло ма лелайша АллахӀана, элчанна. Ямарт ма хилийша АллахӀана, элчанна ямарт ма хилийша, боху АллахӀа. Ахьа вуй АллахӀан ямарт? Хьо санна долчу адаман ямарт хьо вац бохуш, хьо чӀогӀа тешаме хеташ-м хир вара хьо. Амма АллахӀан вуй хьо иштта? АллахӀан элчана вуй хьо иштта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Я АллахӀ хьокъехь, элчан хьокъехь ямарт ву хьо? КхидӀа хьо санна долу адамаца мел чӀогӀа тешаме валахь а, кхин дика аьлча, вац хьуна хьо тӀаккха оццул тешаме, хьо санна долу адамашна хьуна хеташ хир ду-кх иза. Хьуна хеташ хир ву-кх хьо оццул тешаме. Делахь, и дуьту вай, хӀокху хьалхарчуьнга хьовсича, ийман диллинчу нахе, муъмин нахе АллахӀа деш ду кхайкхар. Ма хилийша ямарт, АллахӀана, элчанна ямарт ма хилийша. Ахьа ойла йой цу кхайкхаре, цу аятана. Муха хьуна оццул ца дезаш долу куц? Муха хьо ямарт стаг а хьайна цхьаммо аьлча, хьо цуьнца девне вер волуш долу и къиза дош АллахӀа хьоьга шеца ма леладехьа иза боху. Ямарт хьо санна долу адамаца хьо ца хилахь а, кхин дика аьлча, хьо вац хьуна моттахь а, шена ма хилахь ямарт, элчанна ма хилахь ямарт боху хьоьга АллахӀа. Кхечу агӀор хаттар хӀоттийча, цкъа а хеттий хьуна хьо АллахӀан ямарт хилла аьлла? Я цул хьалхара кхин хаттар вай хӀоттийча, цкъа а цхьана адаман ямарт хиллий хьо аьлча, хетарехь массара а эр ду, ахьа хӀун дуьйцу? Ца хилла дера-кх. Цкъа а цхьана адаман, сайн кхетамехь, сайна хууш-м ямарт аьлла. Хьо санна долу адаман цкъа а ямарт ца хилла хьо. ТӀаккха цунна тӀаьххье шолгӀа хаттар хӀоттадо вай. Ца хилла боху ахь. Цунна тӀаьххье шолгӀа хаттар: АллахӀан хиллий хьо цкъа а ямарт тӀаккха? Элчанна хиллий хьо цкъа а ямарт тӀаккха? Мел ирча ду, хезаш а, и хаттар хӀоттош а дац. Хьо санна долу адаман хьо цкъа а ямарт ца хилла аьлла, хьуна лаххара барам хеташ долу, лаххара барам а хьуна хеташ долу. Ахь ца хилла бахахь, дуьту вай иза иштта. Амма хьо санна долу адаман цкъа а ямарт ца хилла волу хьо АллахӀан ямарт хилла аьлча, и инзаре хӀума дац. Хьо санна долу адаман цкъа а ямарт хилла воцуш волу хьо АллахӀа ваийтинчу элчанна хьо ямарт хилла аьлча, и валлал хӀума дац. Ткъа АллахӀа и кхайкхар вайга деш ду. ХӀай муъмин нах, ямарт ма хилийша АллахӀан. Элчанна а ямарт ма хилийша аьлла. ТӀаккха хӀокхахь хаттар кхоллало, хӀун ду и ямарт хилар? Мичахь хилла хьо АллахӀан ямарт, я цуьнан элчан ямарт? Муха хуьлу и хьо ямарт хилар? Хьо ямарт хилар хуьлу цу АллахӀан хьо ямарт хилар. АллахӀа хьарам динарг ахь мосазза до, хьо АллахӀан ямарт хилла ву. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъах хьарцхьа ког ахь мосазза боккху, хьо элчан ямарт ваьлла. Элчан суннат ахь букъ тӀехьа мосазза тотту, хьо элчан ямарт вахана. Керла бидӀат, и элчан суннат Ӏад а дитина, ахь юкъа мел доккху, ахь лела мел до, хьо элчан ямарт хилла вогӀуш ву. АллахӀа хьайна тӀе муьлхха, тӀедиллина долу муьлхха а фарз ахь кхочуш ца деш Ӏад мел дуьту, хьо АллахӀан ямарт хилла. ТӀаккха цунна тӀаьхьа кхин хаттар: тахана мосазза ямарт хилла хьо АллахӀан? Цул хьалха кхин хаттар хӀоттадо вай цул а: тахана мосазза ямарт хилла хьо, хьо санна долчу адаман аьлча, хьо лата чу гӀоьртур ву? Делахь и хаттар хьайна коьртехь дӀа а дилли, шолгӀа хаттаре ладогӀахь: мосазза тахана АллахӀан ямарт ваьлла хьо? Мосазза тахана элчан ямарт ваьлла хьо? Хьо санна долу адаман тахана мосазза ямарт хилла хьо аьлча, хьо реза а хир воцуш долу, хьо лата чу гӀоьртур долуш долу хаттар: ца хилла хьо, хьо санна долу адаман ямарт, ахь хӀун дуьйцу аьлла. Амма муха хуьлу хьо тӀаккха ямарт и дерриге адам кхоьллина волчу АллахӀан? А хӀокхахьа хаттар Хьо тахана АллахӀан ямарт хиллий аьлла хӀотто дезаш ца хуьлу. Хьо тахана масуза хилла АллахӀан ямарт аьлла хӀотто дезаш хуьлу. Хьо тахана масуза хилла ямарт элчан аьлла хӀотто дезаш хуьлу. Масуза хилла тахана. ТӀаккха хьо аццехь кхетархьама, вай цу Далла тӀе бан безаш болу некъ, вай самадовла, вай кхета дезаш, вай Деле дерза дезаш тобанца, цу Далла тӀе вай дерза дезаш долу вай хьал дукха сихонца хила дезаш хилар. Хьал вай чӀогӀа кхераме хилар вай хьал. Хийланнаца сан сайн нислуш дерг, цхьацца хӀуманах доьзнарг аьлча, я нисделча, къинойх и гӀуллакх ас хӀотта а хӀоттале, ас и къинойх хӀутту олий, ша къинош деш ма вац. Къинош ца деш цхьа а вац, делахь иштта цхьа генаваьлла ма вац ша. Уггаре хала дерг, хьуна хьо генаваьлла я уллехь ву хьуна ца хаар и ду. Хьуна хьо мичахь ву а ца хаар. Хьуна хьайн меттиг ца карабар. Хьуна хьайн меттиг ца хаар мичахь бу. И ду уггаре хала дерг. ХӀунда аьлча вай иштта дӀадагардича, цу Къуръан юьххьера дийна дӀачекхдаллалц вай дӀадахча, вайн дуккха а хӀума карор ду, вай лергаш хийла хезна а долуш, хезна доцуш а, амма хезнарш а вай схьалаьцча, вай лергаш хезна а долуш, вай цунах хӀун боху цига, вай дахар некъашца и охьадиллина, хӀоьттина, муха лело дезаш ду? Я хӀара суна тӀедогӀуш ду, дац? И вай дахарца царна вай хӀотта ца хӀуттуш, вай кхеташ доцуш, вайн дуккха а хӀума карор ду цу Къуръан юьххьера дуьйна дӀадуьйладелча чекхдоллалц. Вуьшта аьлча, вай цу Къуръанаца дехаш дац. Вай цу Къуръанаца дехаш дац, цундела вайна и къинош ваьш деш ду, дац а, я Далла муьтӀахь хуьлуш ду ваьш, я цу Далла гергахь вешан хӀун меттиг бу, вай цунах кхета а ца кхета. Ша дийнахь пхи ламаз дича доккха хӀума а хеташ, ша цхьана вахана банкера риба лелош ша вацахь, дерриге къинах ша хьалхаваьлла а хеташ. Ай, и риба хуьлу цо лелош. ХӀора дийна бохург санна. ХӀунда аьлча цуьнан моьтту и риба леладар, до банке вахана ша ахча ца эцчахьана кхин хуьлуш а дац. Цуьнан ца девзина дела риба я динах дерг а. Цуьнан шен хаа а ца хууш лелош хуьлу цо хийлаза, хӀора дийнахь нислуш меттигаш а цо и риба лелош, и риба цо дууш. Цундела хала дерг стагана шен меттиг ца хаар ду. Далла гергахь болу меттиг буьйцу вай. Вуьшта меттиг алахь, реза а хир вац. Далла гергахь болу хьайн меттиг хӀун бу? Мичахь бу Далла гергахь хьан меттиг? Цунах хьуна цхьа юкъарчу барамехь сурт хӀоттадалийта, аьлча вай, дуккха хьолашкахь хьайна масал хила коьрта чохь дӀадилла. Ӏеламнехан олуш долу дешнаш: «إذا أردت أن تعرف مقامك، فانظر أين أقامك», олу Ӏеламнаха. АллахӀан гергахь хьайн хӀун меттиг бу хаа лаьий хьуна? АллахӀа хьо мича хӀоттийна хьажахь, олий. АллахӀа хьо мичахь лелош ву? Хьо мича юкъа воьллина АллахӀа, цига хьажахь. ТӀаккха аццехь хадор бу ахь мах а, ацца хуур ду хьуна АллахӀан гергахь болу хьайн меттиг муьлхарг бу. Нах, масала, терхьаш деш бу, а хьо мичахь ву? ЧӀогӀа доккха хаттар ду, дац, кхераме хаттар ду чӀогӀа. Хьо мичахь ву? ГӀуллакхехь, новкъахь, балхахь, чохь, телевизор хьалха, телефон чохь, мичахь ву хьо? Нах терхьашкахь бу, тӀебеана сийлахь беза бутт бу, хьо мичахь ву? Аццехь боху хьан меттиг Аллахьан гергахь, хьо волччехь. И хьо волу меттиг а меттехь бу. Хьан меттиг а Далла гергахь. Хьан Далла гергахь болу метте хьаьжжина Аллахьа хьо хьайн метте хӀоттийна. Хьуна бохург хӀара меттиг бу аьлла. Иштта кхидӀа муьлххачу хӀуманнигахь а нах рузба деш бу, хьо мичахь ву? Аца хьо волччехь боху хьан меттиг, Далла гергахь болу хьан меттиг. Нах тахӀажжудехь бу, хьо мичахь ву? А меттехь боху хьан меттиг. Нах Къуръанаца бу, хьо мичахь ву? Аццехь боху хьан меттиг. Иштта дӀа ахь кхидӀа дуст, хьайна мел девзачуьнца. Уггар кхераме дерг, уггар кхераме дерг, уггар езачу хан чохь Аллахь хьо диканах ваккхар. Цул а боккха кхерам бан бац. Уггар безачу баттахь Аллахь шен диканах хьо ваккхар. Уггар еза хан чохь нах цхьаьна кхеташ долчу Ӏибадаташкахь хьо ца хилар. Шен-шен деш долу Ӏибадат. Хир ду хьан хьай доьшуш Къуръан, хьай деш азкарш, хьай доккхуш сагӀа, хьай далахь нах цхьаьна деш долчу Ӏибадатехь, цхьаьна нах деш долчу рузбанехь хьо ца хилар, цхьаьна деш долчу терхьехь хьо ца хилар, цхьаьна деш долчу тахӀажжудехь хьо ца хилар. Иза и дерриге а уггаре еза хан чохь, и ду уггаре кхераме дерг. ХӀунда ду цигахь кхераме дерг? Аллахьа хьо мича хӀоттийна хьажа? Хьо мича хӀоттийна? А меттехь бу хьан меттиг. Хьо мича хӀоттийна, хьо мичахь лелош ву цу Аллахьа бохург, и цхьа Ӏеса хӀума хила деза бохург дац хьуна. ХӀокху юкъа доьду хьуна кхин а, хьо цхьана миноташна бен юкъара ца валара, хаалахь, иза а дуйла хьан цхьана къано хьо ваьккхина. Хьан цхьана къано хьо хьарам вина. Масаллин вай аьлча, масаллин. Бехке дуьллуш а ца боху, я муха хила йиш йолуш, нисдала йиш йолуш долу хӀума. Хьо терхьехь ву, я тахӀажжудехь ву, я масане. Цу дикан юкъахь ву хьо, амма и дӀадоьдуш долчу Ӏибадатан юкъара вели-кх хьо. Ламаз эца дезна, ламаз карладаккха дезна. Хьуна догахь чохь хезаш Къуръан ду. Хьуна догахь нах ламазехь хезаш бу. Амма меттехь ойла ян дезарг: я АллахӀ, хӀун дара те ас динарг? Я АллахӀ, со хӀокху чу ахь хӀунда валийна теша, ас царна юкъара хьан а ваьккхина? А со ламаз эцна дӀавоьдуш ма ву, ламаз эца йиш ю. Делахь а хьо иштта ваьккхина вац хьуна. Хьуна аццехь дагадаа дезарг: я АллахӀ, нах ламазехь бу, со мичахь ву? Я АллахӀ, нах ламазе хӀиттийна ахь, со мича хӀоттийна ахь? Хаттар ду ахь хьайна хӀотто дийш дерг. Ца хӀоттийна хьуна хьо Дала цу метте иштта хьан цхьа къан дуьхьал а бен. Муха а башхалла яц. Муха а хуьлуш долу хьуна наб озийна юкъара волийла хьо, муха а башхалла яц. Нах Ӏибадатехь волчу, цу Ӏибадат юкъахь волчу, цу Ӏибадат юкъара араваьккхи-кх хьо АллахӀа. Ламаз оьцуш йолу 2 минотан бен ца ваьккхинехь а, и 2 минот а иза чӀогӀа мехала ю. И 2 минот хила тарло, ац буш и Делан къинхетам тӀе. Хьо цига юкъара ваьккхина ма вацара теша? Хьо ламаз эца бахьана хӀоттийна, масала боху вай. Кхетийта хьуна, кхидӀа хьайна масал хилийта, кхидӀа долчу хьайн дахарехь дустийта. Иштта кхидӀа цу тӀе тарде ахь муьлхха а хьайн хьал. Хьайн меттиг хаа лаьий хьуна Далла гергахь хӀун бу? Муьлха тӀегӀан тӀехь бу хьан меттиг? Хьой мичахь ву хьажа? Хьой мичахь ву хьажа? Хьой хӀун лелош ву хьажа? Хьой мичахь лелаш ву хьажа? Нах мичахь бу хьажа? А меттехь тӀаккха билгалбер бу хьуна Далла гергахь болу хьайн меттиг. ХӀокхий со хӀунда хӀоттийна, я АллахӀ? Муьлха къа дара теша соьгара даьлларг, я АллахӀ? Муьлха бахьана дара теша? Муьлха хьарам дерг дара те со хьакхавелларг? Цу къан гечдайта хӀун дийр дара те? Я и къа соьгахь долуш ду те, дӀахада цунах? До, хьалха дикачу нахана-м, я хӀинца шайн цхьа тӀехӀоттаделла долу хӀума, шайн муьлххачу къанах и Ӏоттаделла кхеташ хилар. А вай санна берш ша, и къинош вай дукха хиларна, вайна и муьлхарг ду леха дезаш хуьлу. Муьлха къа бахьана долуш даьхна вай цу диканах тӀекхиалуш ца хуьлу. Вайш и къинош дукха долун дела. Цундела ахь ойла ян дезарг, тоба дан дезарг а, цу диканах хьо цу цхьана къано ваьккхина вуй, юкъара бен хьо ца ваьккхинехь а, цхьана кӀеззиг ханна юкъара бен ца ваьккхинехь а, цу къан тоба дан дезаш дуй, Деле верза везаш вуйла. И ду кхета дезарг. Кхераме дерг а ду иза вай ма-аллара. ХӀунда аьлча уггар еза хан чохь а хьо цу диканах АллахӀ ваккхара, иза билггал иштта дац. Уггар еза хан чохь, уггар безачу баттахь, хьо цу диканна вовшахкхеташ болчу нахана юкъахь АллахӀ хьан дакъа ца динехь а, и билггал боккха кхерам бу. Цу тӀехьа берг билггал боккха кхерам бу. Хьо цхьа иштанехь долу къинош сацийна а вац тӀаккха. Цхьа иштанехь долу къинош сацийна а вац. Имам Джувайни баккхийчу Ӏелам нахах хилла, баккхийчу имамашах хилла Ӏелам стаг. Цкъа дарс яхь волуш, нахана дарс хьоьхуш, мотт тасало-кх цуьнан къамелехь. Шен мотт тасабелча, корта ластабой, олу цо. И муьлха къинах дара хаьа шена, олий. И шен мотт тасабалар дуй, муьлха къинах дара. Вайн тамашийна-м хета, цхьа муьлхха хӀума а вай къинах хоьттича. Ткъа иза хьан къамел деш мотт тасабалар а цхьаьна хьан къинах ду. Иштта дац цхьа а хӀума. Вайна и ца довзарна вайн тамашийна хетахь а, хьан къинах ду. Корта ластийна, шен муьлха къа бахьана долуш тасабелла шен мотт хаьа шена. Шен къинах ду иза, и муьлха къа ду а хаьа шена. ТӀаккха муьлха къа дара и, я имам, дийцахьа тхуна. Ша жима бер долуш, ненан карахь, ша охьавиллина нанна цхьана араяьллачохь, ша воьлхуш Ӏаш, тӀекхаьчнера, чукхаьчнера шайн лулахочун лай. Шен дас дийцина шега иза, бохуш дуьйцу имам Джувайнис. ТӀаккха ша воьлхуш гича, схьаэцна цо, ша вузо хӀоьттира иза. ТӀаккха шен да тӀекхечира. ТӀекхаьчча шен дас сиха дов дина: «Хьо тхан лулахочун лай ю». Цуьнан пурба а доцуш тӀаккха, цу элан пурба а доцуш, хьан хӀара вузо йиш яц. ХӀокхунна хьарам ду хӀара аьлла, катоьхна ша цуьнан карара схьа а ваьккхина, шен гай тӀе куьг теӀош, и ша шен кийра даханарг шен хьан охьаэттадайтира цо. Дерриге а хьан охьадаьлла аьлла хетталц гай тӀе теӀош, шен кийрара дерг охьадаьккхира цо шен. Делахь а, и шен маттах хьакхалуш чу дахана ма дара иза, и хьарам рицкъ. Шен хьакха ма деллера и рицкъ, кийрара и охьадаьккхинехь а, шен маттах хьакха ма деллера иза. И ду хӀинца шена бале даьлларг хӀоккхахь. Бале даьлларг аьлча, гӀорза хуьлуш хӀума дацара иза, хӀинца шена схьакхаьчнарг хилларг и ду. Цу хьарамчух, шен долахь доцуш долу нехачу хӀуманах шен хьакхабелла болу мотт буй, и къа дуй шех хьаьрчина долу. Ша карахь бер далахь а, и хьарам дерг дуй шех кхетта долу. И нах, цуьнах дара и шен тасабелла болу мотт. Цу хьарамчух кхетта болу мотт бара и шен тасабелларг. ТӀаккха кхеталахь хьо, Хьайн чӀуг иккхича, и мича гӀаьхкина чӀуг яра ахь иза? Хьайн ког тасабелча, мича баьккхина ког бара иза? Иштта кхидӀа хьайн дерриге дахара. Хьайн дерриге дахара. Муьлха хьарамчух хӀоьттина дара иза? Муьлха хьарамчий нисделла дара иза? Хьайна тӀе нисделларг. Иштта дӀадеха. Цундела цу диканах хьо ваккхар аьлча, иза ду уггаре боккха болу хьуна бекхам. Уггаре боккха болу бекхам. Хьан чӀуг эккхари, до хьуна тӀе цхьа бохам бари, хьан балха тӀехь аьтто ца хиларим. И уггаре атта дерг ду хьуна хьан къиношах хьуна хуьлуш болу бекхам. Хьан къиношах хьуна хуьлуш болу бекхам, хьо воккха ван везаш болу бекхамаш бу хьуна цу тайпа берш. Имам Хьасанул Басрига аьллачу хенахь: «Ва нах, цхьаболу нах ма хуьлу балха тӀехь лелочуьнца аьтто хуьлуш, дӀадоллина хӀума дӀа а доьдуш, дӀа куьг тоьхчух беркат а хуьлуш, лелаш нах ма хуьлу. Амма уьш кхин Дала бохучуьнца нисбелла а боцуш. ХӀунда ца хуьлу царна и бекхам цу къиношах? Церан хӀунда хуьлу и цу кепара аьтто?» аьлча, имам Хьасанул Басрис жоп деллера: «ТахӀажжудехь муха ду церан хьал? Къуръанаца, ламазаца, иштта кхидӀа муха ду церан хьал?» ТӀаккха кхин муха доккху, цигахь уьш хуьлуш бацахь, цу меттигашкахь уьш хуьлуш бацахь, кхин муха боккха бекхам беза хьуна? Кхин моццул боккха бекхам сатуьйсу ахь царна тӀе баре? Хьан къиношах хьуна болу бекхам бу цу тахӀажжудах хьо ваккхар, цу терхьах хьо ваккхар, цига хьо юкъара ваккхар, цу Къуръанах хьо ваккхар, цу азкарах хьо ваккхар, хьан къиношах хьуна хуьлуш болу бекхам бу. Хьуна ма мотт, хьайн лелочу хӀуманна тӀехь аьтто хилча, хьо къинойх цӀанвелла, я и къинош доцуш, АллахӀ беркат деш ду хьайна. Мелхо а, хьуна и хьан аьтто ца хуьлуш, хьан цхьа галдуьйлуш хуьлуш болу бекхам ма ма, и хьуна уггаре а дикох болу бекхам бу. Делахь адамо терго ца еш, адамна хуьлуш болу бекхам цу къинойха, АллахӀа уьш ша диканах бахар. Амма гуттар а доккха кхераме дерг вай ма-аллара, уггар езачу хан чохь АллахӀа хьо диканах ваккхар. Цуьлла а кхераме боккха бекхам кхин бан а бац, кхин хила а лур бац. Уггаре езачу хан чохь АллахӀа хьо цу диканна юкъахь хьан дакъа ца дар. Иза хьан къиношах хьо ваьккхина ву, шашах нислуш, я хьан йиш йоцуш, я хьан карах ца долуш, я хьан могушаллица доьзна дац. Хьан къиношах доьзна ду. Цундела АллахӀана ямарт ма хила. АллахӀан элчанна а ямарт ма хила. Хьо санна долу адаманна хьо ямарт хир вац, я хуьлуш вац аьлла, хьо дог тешна ма-хиллара, чӀогӀа и хьайн дог-ойла чӀагӀъяй хила, АллахӀана а хир вац хьо ямарт алий. Цуьнан элчанна а хир вац хьо ямарт алий. И АллахӀа хьоьга деш долу кхайкхар дара: «يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول». Ма хилийша, хӀай муъмин нах, АллахӀана, элчанна ямарт ма хилийша, хӀай муъмин нах, аьлла. АллахӀа лардойла вай цу ямартлонах. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.